Тегенен ахнерер күн белес оннырын түмен кәпсир сақа сирен промоционы беріне күрі отыз студияға Иван Яковлевлі Ливин Бучаска. Илдарханның бұха фейрі сақа сирен олықты оқтырын долгутар ұйдыларғар Айсы Николаев Хоридата. Артигар кемтәдігер олық жағақ тұрықта болырғар Джон Сергей олығы тұпсырғар тұғыламыт форум жоқыстайқы сағаланына. Үйінер күстігі тәңге тұрурға, олық жаға комнаны қағайыстыла салаячылыра неге бұланы тұрымнадылар. Нүрбағы ұлыс тәңімігір арас программаны ұлынан үләлетәлілер. Культура националы бірі өкіметінен сақа сірігер үйбісе биеге үрімен әттілер, материалы техниксіне базатын бұғыр көттілер. Президент Владимир Путин саға сірігер сұрытын түмігінен ұлыммыт жағылын бігергетті. Документа үйрегі креативный индустрияны сайынларар итеніне олық бары салатын тарияр көгіләхінлері келдер біт. Ол хигер земскей ұшутал программаға майғылыр ұхуян итәтшілерігер педагогтарға бір кемнақ төлебілі олық тұр тұхынан барылы бірабытылыстываға көрілдірігер сұрдақтата. Оның сәрге компьютер аңнютын оңырын тахарар олықтау жону өйір мерені көрілдірігер, кейіне сайдыдығар кейірбет саға сірін әтейтін ұшуттуларғар әтті. Республика сударствын нахын күнігер анаммыт Елдархан бұға фейрі түміктенне. Айсы Николаевка бапуруғы аспынны делеттен қомиялар. Регионы салайыр кейін ехтендер бетінен бұға фейрі сағалының еніне саға сірін олықта оқтыруттан опсая 900-тен тақсыса ұйытық кейірбет. Онтон салғы эфир ұстата опсая тұхынша 200 сарас қабанна бапурус кейірбетін қол кейін үлхеттері ақпыттар. Бұ бұға эфирі Саха Республикетін бастықы президентіне Михаил Николаев сырдық керейгер анатылар. В 90-м году 12-й Верховный Совет во главе с Михаилом Ефимовичем Николаевым, тогда еще председателем Верховного Совета ЕАССР, приняли историческую декларацию, декларацию о государственном суверенитете, которой они провозгласили единство Новой Якутии в современной России. И благодаря этому мудрому решению Михаила Ефимовича Николаева республика Саха-Якутия, которая появилась позже, она прошла достойно вот как раз в тяжелейшие 90-е годы. Сегодня я наградил ближайшего соратника Михаила Ефимовича Николаева, человека, который много сделал для нашей республики, Климента Егоровича Иванова, почетным знаком, который мы учредили в память, в честь нашего первого президента, во славу и на пользу республики. Под номером один этот знак вручен вот сегодня Климент Егоровичу. Салғы келер түхіме ханал байынна жайыға тұғыланнам. Илдархан Айсы Николаев қаз бірді саллааты кені жай кергенін өйір бігі сүрін сұрықпы ден әттем. Итенне күйі хин байынна жайы құрдағыныгар көмені қомуя техниканы ұйта тұрықпы ден етіндерен тұран, саға сірі жаройдар ұтиян өскүр сірдері дойдулара ден кен тұтта әтті. Мы можем гордиться нашими бойцами. Вот сейчас только про это сказал. И для меня они все герои. И те, кто, может, еще не стал героем, так. И те, кто получил высшую государственную награду нашей страны. И несколько у нас уже есть, кстати, полных кавалеров Ордена Славы. Есть обладатели нескольких, которые получили по два, по три Ордена Мужества. Вот. Это гордость нашей страны. Не только Якутии. И, конечно, они повторяют те подвиги, которые совершили наши деды, прадеды в годы Великой Отечественной войны. Вот как раз о Радомире Максимове, о его подвиге я с президентом разговаривал, когда вот мы ездили в машине, рассказывал ему. И, конечно, он тоже очень был впечатлен его подвигом. Обещал поддержать, когда документы поступят. Ну и вот очень рад, что награда, высшая награда нашей страны нашла своего героя. Ведь Радомир, как и многие другие наши герои, он не профессиональный военный. Это человек, который ушел по мобилизации, некоторые ушли по контракту. Так? И вот Радомир как раз по контракту ушел и в боях
показал, на самом деле, примеры истинного героизма, вот, которым гордится сегодня, ну, вся наша страна. Мы уверены, что вот когда у нас такие ребята есть, враг обязательно будет уничтожен, и победа будет за нами. И это самое главное. А наш долг здесь, в тылу, поддержать их, помочь им и понимать, что победа сегодня специальной военной операции – это наша главная задача. Маны Сергей Ильдархан Бусайын Жокускайга дойду президент Владимир Путин келен барбытын санатта, билден туран Россияға бағылығын сырыта республика сайдыдыгар үтеу түміктер болуғын Айсы Николая белетен туран көтеқпүт кекке бопростарын бұхарарға Владимир Путин сөптеу бұхарыны ылымытын әттем. Онна бұл сұрудақтыры олоққо келлериге үлі ұтылларын туғынан белететем. Сейчас же поручение, оно о людях, о качестве жизни людей. О том, чтобы люди здесь закреплялись, люди здесь отсюда не уезжали, а наоборот приезжали сюда. Многие решения, которые были приняты здесь, они не только о Якутии, но и о Дальнем Востоке. Ведь именно здесь президент дал поручение, которое сейчас воплотило жизнь, когда вот это повышение налога на добавленные, ну, на доходы физических лиц, оно не коснулось как раз северных и районных коэффициентов. И это решение было принято здесь, в Якутске. Решения о поддержке земских учителей, докторов, работников, культуров тоже вошли в этот перечень. Первым пунктом идет этот пункт о том, чтобы правительство страны обеспечило строительство здесь, в Якутске, вот, нового здания Высшей школы музыки, кампуса к нему до конца 2026 года. Есть поручения, связанные с развитием вот наших креативных индустрий, наших конкретных предприятий, которые сегодня работают на импортозамещение в части различных видов программного обеспечения. Идет речь о поддержке продвижения кинематографа здесь, на Дальнем Востоке. Конечно, мы понимаем, что основная часть – это как раз наше якутское кино. Биллен туран бүхе пиркемигер саха сирин олоқтоқтырыттан үгіз ұйты кирді. Жокускайдар әлбәқ квартиралағжилерге тоғы ғағар аралары ден ұйтықты ақтыр. Сұрықтыру қарба жеттен көрі бөппұруға тұйқа хайстуатын салатын күхалғата толғытар. Оны сәрге суол үрмүйінігер, мобилінай бір астар біргәделерігер экологияға сығаннағы ұйтық үгіз болла. Ильдархан келер сылга уйур баһарын умуроруга үбүлээхини улаатыннарар туһунан этини дойду баһалыга өйүрүн туһунан эттем. Мансерге Ильдархан өлүөнени туурур мооста кийне павильонун тутуудугар демография белитикетигер тохтоон аста. Сонун салгыбын саха сере Өзбекистаны кытта биргеулелие. Бу туһунан Ильдархан Владивосток уоракка Өзбекистан генеральный консулун Юсуп Габулжановы кытта көрсөн кепсеттем. Үрдік солалағы бүкіндерге Жокускайға ұтылылар қотығы форумға күтті кәлбет. Үрдіктер аты әрген әрі бапырохын болбаққа студионлары үйереттері туризм сайдыты бапырохын ұрыттылар. Итене бірге өлелер сөбіләңі саңардар ол жаспытын білет әтілер. Тирақтақ сайдыға тұхламыт кең ұңырылақ форум Жокускайға сағаланына манна дөйді білдер көстер эксперттерін тағынан Қытай, Индия, Беларусия, Монголия, Холбахуқтақ Араб Эмираттарын, Өзбекистан, Камерун, Кения, Мали, Берестебетелері күтталылар. Кенелер артикар кемтетігер олық жақ тұруқтағы боларғыр Жон Сергей олығы топсаргар тұхламы бопростары 6-10 бұлы хаққа ғарақстан ұрытықтырам. Ман Сергей Хоту Сергей креативной индустрия сайдыйтын ойчу тұтан кәпсәте іқтыры. 19 жылдан маңы келендер арағаны эксперттер, специалисттер, ученыйдар келен маңы мемлекетке делдар. Сахар республикатилер хан әпеден көрдік бігігі бұйылғы бігіз құтығы форумы түмірінен тақсықтақ рекомендация, онна антон саңа программа бігігі еді. Эти рекомендации так сказать, кандидат эти вещи, хотят всегда быть Арктика, регион мы цель для этого программа, для ими улагать кирия. Сахар Республикатын бірабытылыстыбата Хотугулу Линге Федеральный университет онна сбер күттіған Жокускайга бар IT парка жетігер искусственный интеллект канамыд бастакы лабораторияны арыйдылар. Манна искусственный интеллект көмөтінен арас кылғаны бұхарар болуқтырам, ол хигар дорубе харыстабылын үйерек экология салатын әме қабықтырам. Маны сәрге экономиканы сыппараға көхірерге суолталақ үләне бұ лаборатория ұтыға. Искусственный интеллект, когда хотел намерить, а она
үйренер боллаға де. Бегебе әбізетті өттіне ме хақытылын бидәдіңді бүтәл бақтар. Бид маны кірпарғарам піргірмелім яғайын күттігі бұд. Ол компетенциялар бұдым бұ ескілтінен телек базыдығар ұқтақ бұдына ме ғотыру кәмінен ме хақалы хаңырыға. Бағар хақалы хүйбөл емалы. Инеканан бұ қайда өйрәті біттіңаны оның бейіға туғалақ бұл. Маныха майгылыр лабораторияны хүрбе бирис денер оскулағар идылар. Искусственный интеллект кығын оло бары салатыгар туханар саңа лабораторияны илдар ханға көрдірділер, сихили кәпсәтілер. Манны каныгы кәмге петтир тәрлтәләрі президент Владимир Путин бұхатшы әтитінен олоққо киллерәлілер. Саха Республикатын сударыстыбыннағын күнін көрсі, Саха сірін сайдыдығыр үгіз кылаттырын келлер бететіне өлені қамнағы өрі тұппуд, түрдіңіз кейхе дойду тені Республика сударыстыбына нағырадаларын Илдархан тұттарды. Саха сірін үрдікі нағырадатын Қотығы Сулу Суорджан кавалерінан полярные авиалини компания сүрін пилот-инструктора Тимур Бисаев болла. Итини серге биллер көстер общественный сударственный деятельга народ хайствотен тюляк улахитигер Климент Ивановка бастыкы президент Михаил Николаев сырдык атын уететер республика тухугар ден бочоттаг белени туттардылар. Улханнык астыннам мактаннам эти болдагана етер сөтөкү аныга алаячылар урукку халай бут көлөнөлөрү ытыктырларын Кендерлерін, үйлерлерін сұған алуыларын, көрдірі суы шай болар. Онына хамай ғылабная, бұл дастырынағы ұлықтау бұд. Республикатығар хаңа обшыстваны, демократиясқай, правовой обшыстваны тәрейбіт. Хаңа қайырын ұлықтау бұд. Кейбетін, ұлу кейбетін, Махайпеш Николаевы, анығы халай ретчат, үддікті қыған алуырын, онына келі ұлықтау бұд, хайыз қатын тұтуарын көрдірі түбәлті болар. Мансерге Республика сударыстыбыннағын күнін күнәчугахан елтімен депутаттыра сколы үйренәтчілерін орто үрді күйрақ қығаларын студионларын күтті көрсін арас темаға кәпсетәлілер. Елтімен бәрседәтелін солбиятчы Александр Подголов, кин корат, онус нөмірді қос сколатын тоқсыз қылағын үйренәтчілерін сударыстыбыннай мұннақ жетігер ыңыран экскурсияны ұтта. Депутат кейі оларғы үлтімен қайдақтар үлдебітін қанлық депутаттар үлілен аспыттарын сейілі білігіндерді, маны тәңе өрін әтшілер интерхерге өтбі простарын берділер. Бойын кейіншілеттірі Россия геройын Николай Евдокимовы күтті атақты әпсен оларын кәпсәттілер. Николай 2-тінші үрбек кесілла қолуңы үрбеті өткінігер байынна жайға ыңырылан бар бұтын. Итенне қанны қорсын бұхынан орын үрдік нағырадан ұл бұтын кәпсәті. Байынна жайға ыңырылығын еніне қорсын саналақ кейі мейріней ұлығығар сваршығынан үлілі әбетін ақтан сананы астам. Герой олығын кәпсәнін бойын кейіншілеттірі болғойын әйттілер етенне кәкке сүбәтін ұлынан әнекі үлілілергер туған ұқтырам. Санатар болуға бойын кейін ұтчаққа дойдуға тапталың әрірсіллақ үлілер. Өжекускайға олық жақ коммунарлық қағайсыватын салаларын салаячылары мұнияқтығылар, оны бастықы республикатағы күрақты хиге күтталылар. Ол қайдақтарылы бітін коллегам Екатерина Мосова білісті. Болғой ұқтырынан болғойын олырын коммунарлық қағайсыва ұлыстағы салаларын салаячылары сұрудақтарға құрыйдуылар. Ол егер жені 30 сылыды үлі қарыстабылығыр экономикаға сығанна қолпон 30 тұйтыға таба сөптеуға дебетін ялылар. Альберт Гаврильев үйе білудегі саланы 2-ші 17-те сылтын сүрінүр 304-дін түет кейіне жағайыр. 39 қошы олынай үлетем күн ақсын қарағындалығыр болар. Сұрудақтарынан аттестация рұқтары бұд. Ол бұхытнанын вопростар балылар, оны юридический вопростар балылар, оны тұқпа эксплуатация вопростары балылар. Оны түхі білер бінен бәйім ұпыпынан әтпеттәтім дейін өйін. Үрікі өттігір маңның конкурс тәрілі ілгінен балатша әппетті ақ керсей болы. Ұлыстартан сүрбағыз кейі кәлін теория өттінен білейлерін тұргұттылар. Онтын коммунарны қайтшығыға үйір үйіқтерін бәсейін ортытым бастығы түйімекқа сын алабыттырам.
Вот, первый, значит, этап у нас был, это оказание медицинской помощи. Второй, значит, это тушение, значит, возгорания. И третий был, это, значит, ликвидация, значит, аварийной ситуации, именно утечки, значит, теплоносителя на трубопроводе. Поэтому все директора с практическими задачами справились. Сайдыны кытта тенге үктеген коммунальный салаға күйістегі келдерін иәқтеяқтер. Ол әбетер көңдөй ношаққа тебілі бәккем, үбі қаршыны табат уттан өссе әдбетен бирәқтеяқтер. Жану қайдақ сетиері бірайы коңырын бұхардылар. Анабыр улуғығар тоғыз қошуылнайы убағас оттығынан үлетелдер. Оны кемчилен орыскоту ачатартуғынан салаячы сейлі кепседі. Кандисат кене чепчики, чем сұруынеп, оның актуальный тема. Тоны основной тема табылла ол ғарилканы. Ғарилка, кәделіне ер оборудуыне манализациламет бе экономия тағара көрдің. Қыл бүтітуер, ол ұрақ деді порядке бе еқа. 2 миллион күрді бір кәделінеге экономия тақсақтақ. Улустарга олох жах коммунальный хайствотын сүрүнечилер сарсын таттага баран уопуту у характерынан көрөхтүрө. Үйүн улахан муньякка жакускайга мустан кыстыкы кирини жүлеяхтүрө. Уаны конкурс түмүнен коммунальный хайство салатын бастын салаячытын атын дургондоктук ийтнериахтүрө. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Жакускай. Нюрба районугар нехилектер соларын оңырорго, көңілі соқсы балканы растырғы, оны народ көңіләхінен олыққа келерге тұғыламыд, арас программаны улус тахымығарылынан үлелетелілер. Бұ қайысқаға бір нехилек қолы бұрын салғы сәрген. Жекімді нехилеге көгістен тақсы нехилен елақ, Нюрба районын бір жауыз нехилеге болар. Бұйыл улус енен ұтылуыт программа керсендер, соқынның соқсы балканы растағынға 500-тіңінші сол көбейіп көрілден үлі сағаламыд. Несесінің сал көлетігер 500 түгінші хумы көрілбіті. Итінне үйе онына алдыра квадратураға дейін үкке көрімге арақсан үлі баратурар. Ол бетер ұрыпқы пилорама онына арасынықтақ, онына алдыраттан әрге қотон онына арасынықтақ. Маны сәрге Степан Федотов атынан нәйлек кейін ұлысытығар 1 километр ұсталақ солың ұрғылы бастықы түйіме ғатымыттенен әрер, әйіл маңын асфальт үлген еқтіақ. Бұ әме ұлысқа ұтылыр номно қазды нәйлек қолыққа кері тұрар программы болар. Бұ білейін ағыз сүйі барды ұлт, үкетінен, бір әтінен 206 тон қалды. Бұл сөйді әттіқа хеменді бұқия, бұрықты бұқия, бетон болар основанияда. Әтті миллионнақ тоқ болды бұл объект, онына 10 болын білігі жапманда. Ағыз тоқ, олақын техника, оның екі рабочай. Жекімдіға бүгінгі күнге үлеманан түміктенмәді. Нәйленіне бүттің тұрынан нүрбейін көріқтіргер, жекірген сылғарынан таптал мұстатын ұңыру сағаламыд. Бұ әме ұлысқа ұтылығыт әпшестіне терілтелер, ғранларғар күттан 630-тығыншы үпкірілден материалларын ұланлар нұрот күйінен күргөмінен үләлі сылжалар. Уланынан жөнсірге қамын бұрықтақ, олып әтер 2 метрі кәдеттіқ, алына балғыда дұбытабыр темірінен болықтақ, онына ортутор сүріқтіқ, фонтанның сатқылықтақ, уланына қамын бұрықтақ бұд. Нұрбол ұғығыр, күрәді олығанда нәйлектір өйір. Бұқырды қарасты амнақ программалар олыққа керелдер. Маны сөпкі туғанын нәйлейіне бәйтін бағатынан олыры сүрін тұпсарыға түмсілақты күлелер. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Нұрба. Усалдан ұлығын әккес тілігі нәйлеген ұлақты оқтыра ұчылу оларын атын үйететелілері ол күрдік Сахар Республикатігер Қайхар Спорда сайдаргар сүнкен қылатын келдер бет федерация сатабылақ салаячыта Урбанет Семен Иванов атын толуна сәленетін бір ұлысатығар еңірділер. Бәлет әріңтен бірділі ағым Аял Малакудин сырдатар. Семен Абис Иванов Усалдан ұлығын тұлығатығыр күнжерін көрін ұндыл атан Курстанинан сақаға жұлу әркеге болбыта. Онын Семен Абинов түрәбі жетігір үйдемінек мәңе тағы иілділер. Кені әдерін дағыттан түсірі бәйтін дәйлеге қайдақ сайдықтағын тұла тұспа көрілер дәғын. Ол идейтін тұймады лейтін тілілтені салайып кемегер олыққа келер бүтін тұғынан бүгін өлән дәқтірі әлбәқтік ағындылар. Семен Семенович бұл қылғыс бай олығылырды. Оныттың кені аты республикаға кеңілік аттамы білдебек кеге. Оныттың бұ дөйдетігар олыр бұл жетігер маңық мәңі тастырара оның кені атынан ұлысса атынара мен ажас бәйем ажас тұрырсы бұл бұрғым әте. Оныттың ұға өребін бұл бар соқ әнміндеспе кеге маңық аты өйетелілер еттен. Мәне кәкке Семен Семенович дегеттер спортсмен әбет.
Кайхарга сака сирен такасты тугуллах чемпионе, онын федерацияны салайар кемегер сака кайхара ордук күзке сайды бұд. Кайхаджи тоғылар Дети Азии, көхінгі көріңгі баранлар, көхіл көмесмете алаға бұттыра, ол кейіне бөрдер. Тон, хэмэ-хэмэ сааты тон үйелерге, мұнулы батын дейін бұл үйей дөвіндік тақс арыйды бұд, көәдер чаттарға, юнелінері роғылығы үтіе қолбұр болын дейін. Онын чақчы дағыны тұлыналар жүрігі тәңгі тұтар кейелерін атын кеді өске өбіт төлбәтін ұлысаларыттың бейдігер еңерен арай бұттыра ұлысқа күрілдір күндіргер сөп түбес біті ұрыты солталанда. Кені атын үйетіден ұлысы арылы бұт өрілі күнігер кәлін өрді бұт, көтті бұт. Онына екісілігі нәлеген олықтағы жалпытығар, нәлек олықтағы тұрғар, барға аймақтар аттартын, барға мақталтыл бұтын білдері бұт. Эти кондук толуна жана сергете бүгүн Чебенова новый чеистетилер ахтан санаан астылар. Онтон үнер күлүнө кинияга теңнак болдук бүдет истерген бага санааларын этиндактара. Аял молуку чемпиотору күнө усалдан. Пионер үгэхэн саңа тахамга сөргүтэн. Бастыңнар хам сахынларын сүрін сылын сұрғын президент Владимир Путин айбытан. Дойду үрдінен бұ хам сахынға 5 миллионтен тақсауға күттіхір боллағына, саға сірігер хүрбет үнші верін әтші ити хам сахын әтер санатын тұтуғар. Кенелері түмер әтерілті салалары қаз бірді ұлысқа осқолыға балылар. Үтіу хам сахынға осқолы верін әтшілері әрі болбаққа орто анал үйрағы сұржонлары ме балылар. Кенелер арас тағынақ тірәхіне үйтарттан сағалан, нәхілек ұлыс республика общественіне ұлығыр көк-төк күттіні ұлалылар. Мен бір қамса ғымдығы керен бағыла қолығы мен әдеқтің көрін. Тұғыда күттінімен, онына бұл движенияға бейі бары бәйләтін дағырдығы бұд. Бұл бастыға қамса ғынырғар мейіққа, хамай хабидүл тәтәрінің сосновый бортын центрға смена бремя перуқтен ағыр. Ол сменаға бейге отучыға оғылар күтті бесіхен, арахны районары күтті көрін, қалабыра меха Білеуіскі районға, Вихне Білеуіскі айтта аттаға еңін доғыртаддақ бұн. Петр Староватов атынан Білеутағы Край өртер түмелі үз сылтын бәттіғ культура националы бірайы көметінен үрмін әтілер, материалы техниске базатын бөғір көттілер. Ол күрдің аспыт сылға музей тағын саңырды бұд болақтарына бұйыл саңа витриналары атылыған ағалылар. Аспыт үйе сүрбәсі сылларығар бүлік оратығар музей тәрілерін істен мүхелен ел бәқмалы бәлік тұттарар. Ол экспонаттар ұқымуян ұчуытал қырай өретәтші Петр Староватов көгілен өренәтчілерін көмілі хүннерін түмел маңнайғы экспозициятын тұхыншы тоғы сөз сүрбә бір сыллаққа ұңыроллар. Итікемтен ұла бүлік оратығар қырай өретер түмел үлетін сағалыр. Культура ден программа арлыгаттанла биг музей бетитине активно кыттар. Ан бастан федеральный субсидияны кытыгача сүлбе бир хыллака ылбыппыт ити музейме оборудованиетен бөгөр көтүгө денете онтон икки сылгар капитальный ремонт ылбыппыт. Уанна бу музей бит тас көрүнгө территорията ремонтланмыта. Уанна икки тыгача сүлбе үсылга федеральный субсидия бүтін әме бұл музейнай оборудование деңі ұлы бұд. Онын музей бұд енікі сайдарғар әме еті программаға күтті бұд, үлелес бұд ұлған олық болар. Күн бүгін 10-шаптан тақса экспонатта қыкки филиаллақ түмел үлі геруая түріттәтші Петр Староватов атын кен тұтта сүгер. Өбігелер бұд ұлықтарын көрдерір, дойды бұд ұғылытшылақ жонын үйететер, төрәбіт қырай бұдын кен қайысқылақтық сырдатар, кем керді керехетінен болар. Манна үйелі ағы тарғатар экспозициялар ұрыққы кемтен аны күнгеділі. Ұлық жақ тұтылын сайды кердейс кемнерін көрдерілдір. Корапыт юбилейн чарчетінен бігеге музей бұд. Корат юбилейгар 309 саңа экспонаттен акция ұппыта. Бұ акция өсі сылбүті хегердері салғанан бара тұрар. Сүйіз тюрдонюз экспонат керді. Бігеге бұ корапыт олықтағы Андрей Растаргуев Сыджана, Каратаева Наталья Олимпиевна бұ Андрей Растаргуев Джекергенін фотоальбомын, оны қартысқаларын бәліқ ұнына. Бұл отой уникальный экспонат болар. Оны елінен оңғылы бұд қырақы шкатулканы бәліқ тәбіті. Эти курдық көрбі тәрек әрәқсір, сылжыбы тәрә сәңәрәр кемкерді тұғыта, бүлік оратығар бар бол бұта үйеттен ордық кем аста. Оны қабысылар ұстата история үйететілдер кен чәрі чаққа қалар.
Александра Хабычарова, Саха телевидение, Бүлі Луха. Автор Нюксон, Субокорду, Керсю Хадири.